Sayenizde zavallıların yüzü güldü beyim. Darısı diğer mazlumların başına inşallah. Amin. Ya kardeş, şu ahalinin sefaletini gördükçe Kirmani Hazretlerine hak veririm. Eyvallah kardeş. Kardeş, ne derim bilir misin? Boş vakitlerde tüccarlık mı yapsak, ne etsek? Tüccarlık pusat sallamaya benzemez kardeş. Niye öyle dersin kardeş? Pusat tutan ellerimiz akçemi tutamayacağı. Sonuçta ölmek yok, öldürmek yok. Senin elinden ne iş gelir ki? Ne satacağım millete? Öyle deme kardeş. Dağ taş temizleri, kefere biçeri, en olmadı talim ederi. Bunların hiçbir akç etmez kardeş. Tüccar olmak için maldan anlamak, müşterinin istediğini bilmek gerektir. Ve daha bir heybe dolusu yetenek lazım. Kardeş, tüccarlığın bu kadar lüzumlu olduğunu bilseydim, boş vakitlerde tüccarlık talimi ederdim. Evet, tüccarlıktan anlamayız. Toprağı işlemeyi de bilmeyiz. Lakin şunu iyi biliriz. İşi ehline vermeyi. Eğer biz derya olursak, bütün nehirler bize doğru akacaktır. Eğer bir yurdumuz olursa, cihanın en iyi sanatkarlarını, zanaatkarlarını, tüccarlarını, şairlerini yanımıza alacağız. Bu toprakları helal kazancın merkezi haline getireceğiz. Esas mesele kardeşlerim, akça kazanmak değildir. Helal kazanıp kazandığını da paylaşmaktır. Akça paylaştıkça bereketlenir. İmdi yer gök şahit olsun ki insanı insanlıktan çıkaran bu vahşi düzeni yerle bir edeceğiz. Bu topraklara yeniden adalet ve nizam gelecek. Eyvallah beyim. Eyvallah beyim. Noyan içini serbest bırakırsak savaşı o kazanmış olur. Biz de sulhü kaybederiz. Bu açık seçik ortadadır. Benim başka da sözüm yoktur. Gündoğdu Bey'im haklı. Töremiz adaletin yanından ayrılmayın demez mi? Noyan'ın elini kolunu sallayarak gitmesi adaletimize sığar mı baba? Kusura kalmayın. Törenin de, adaletin de, sulhun da bir arada olması mümkündür. Lakin bunun için Noyan'ın infazı şarttır. Noyan yüzünden çok acılar çektik. Nice canlar verdik. Bu cibiliyetsiz insan müsveddesini ellerimizle yakalamışken masum bir güvercin gibi salamayız. Bu fikir bile beni çileden çıkarıyor. Peki alplerimiz? Nice cenkte sayısız alpimiz şehit oldu. O şehitlerin geride bıraktığı bebelere, analara, avratlara, babalara saygısızlık değil midir? Nice alpimiz bizimle sayısız cenkte gazi oldu. Bu gazilerimizin gözlerinin içine baka baka bu soysuzu salıverelim mi yani? Devlete itaat. Bizim için tek çıkar yol budur.